Бӕстӕты хсӕн ӕмгуыстадмӕ цӕстдарӕг агентад сиды, фӕсарӕнты чи ахуыр кӕны, уыцы студенттӕм, цӕмӕй фӕстӕмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ раздӕхой. Сӕ ныхас фыццаджыдӕр у, Великобританийы чи ахуыр кӕны, уыдонмӕ. Зӕрдӕ сын ӕвӕрынц, ахуыр кӕнынмӕ сӕ кӕй райсдзысты Мӕскуыйы ӕхсӕнадӕмон ахастдзинӕдты паддзахадон институтмӕ. Кусгӕ чи кӕны, уыдонӕн та ахӕм фадат уыдзӕн дард хурскӕсӕны бӕстӕты. Ахуыргӕнӕндоны ныридӕгӕн дӕр ис 100 бынатӕй фылдӕр. Фӕсивӕды фӕстӕмӕ Уӕрӕсемӕ ракӕнын уымӕн фӕнд кӕнынц ӕмӕ сын фӕсарӕнты тӕссаг кӕй уыдзӕн, уый тыххӕй. Стӕй тӕрсынц хицауадты хсӕн ӕвзӕр ахастдзинӕдты тыххӕй ӕрыгӕтты дӕлдзиныг кӕй кӕндзысты, уымӕй. Хъусын кӕны ӕхсӕнадӕмон ахастдзинӕдты паддзахадон институты политикӕ ӕмӕ разамынды факультеты декан Генри Сарданян. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон сты Манчестеры, Бирмингемы ӕмӕ Лондоны ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фарон Уӕрӕсе фӕсарӕнтӕм ахуыр кӕнынмӕ 60 000 студентӕй фылдӕр ацыд. Тут все спокойно. Ам нырма сабыр у, ничи ницы дзуры, дӕлдзиныг нӕ ничи кӕны, нӕдӕр университеты, нӕдӕр бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Кӕд уӕрӕсейаг студенттӕн сӕ фылдӕр фӕсарӕнтӕй райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхтысты, уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрмӕстдӕр сӕхи кӕй бафӕндыд, уый тыххӕй.